Ngubusisiwe Gladini, hlala apha eMakhaza. Umntana wam ufunda apha eChris Hani. Ndiza ngekhaya Wi-Fi. Le khaya Wi-Fi iluncedo kuye ngoba akasasebenzisi imali, usebenzisa yona kwi-intanethi. Imisebenzi yesikolo uyakwazi ukuyenza. Ikwaluncedo naseluntwini, iyaklina, akusekho zigulo apha elokishini.